Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, anhte hkum ngau shagu gaw sutgan kaja gu gu ra ra lu da ai ni hkrai re. Dai majaw, dai hpawt na mungga ga baw hpe sutsin hpajau kaja ngu nna la da nngai. Chyum laika hpe hti na nngai. 1 Petru daw kaba 4 kaji 10 kaw na 11 e du hkra. Langai hte langai chyeju kumhpa lu ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau shatsaw ai hkrum wa u ga. An nau ni lu tawn da ai dinghku masha ni, sutgan arung arai ni, aja gumhpraw ni, dusat dumyeng ni, jinghku jingyu ni, htingbut htingra ni, yi sun hkauna ni, gat seng gat ra ni, shabrai lu ai bungli shara ni, tinang a asak hkumhkrang, tinang kaw nga ai laklai atsam ni, ndai yawng gaw, anhte hpe Karai Kasang ap tawn da ai sutgan kaja ni rai nna, mai kaja akyu nga ai lam hta jai lang na sutgan ni re. 89 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 11 hta, sumsing lamu hte ginding aga gaw Karai Kasang na re. Mungkan ga hte de a yawng mayawng hpe Karai Kasang gaw da ai, ngu na tsun ai. Yoba daw kaba 12 kaji 20 hta mung, Karai Kasang a lata hta hkrung mahkrung rawng nga nna, nsoi nsa rawng ai shinggyim masha hpe shi jahkrung da ai. Anhte masha yawng Karai Kasang e jahkrung da ai sutgan. Haggi daw kaba 2 kaji 8 hta, gumhpraw yawng Karai Kasang na re, Karai Kasang a re, aja mung Karai Kasang a re, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Dai sutgan yawng mayawng gaw Karai Kasang a rai nna, Karai Kasang e nang hpe, ngai hpe kam nna ap da ai, sutsin kunhting shatai da ai re. Dawm la kau na mung shi myit, matut ap da na mung shi myit rai nga ai. Hpa majaw, sutgan yawng mayawng Yehowa Karai Kasang a rai nga ai. Anhte gaw sutgan law law madu lu jang kabu ai, myit dik myit pyaw ai. Sutgan ni yawm mat, hten mat, sum mat rai yang, gara hku hkam sha a ta? Ndang tsun hkra yawn na re. Myit mada shara yawng htum mat sai zawn, hkam sha chye ga ai. Makam kaba dik ai Yoba mung, dai zawn sutgan yawng sum mat ai makam chyam dinglik lam hkrum ai wa re. Dai ten hta Yoba tsun ai ga, Yoba daw kaba 1 kaji 21 hta, ngai gaw nu a hkritung kaw nna singgu krin shangai sa nngai, dai de singgu krin bai wa na ni ai. Yehowa jaw ya nna Yehowa bai dawm la nga ai. Yehowa mying ningsang gaw a nga u ga law, nga ai. Yehowa Karai Kasang a mying nsang hpe shagrau sha-a arawng jaw nga ai. Karai Kasang a kashu kasha an nau ni a matu sharin la na kasi re. Yoba Karai Kasang hpe shagrau ai. Jahtum chyam dinglik ngut ai jahtum gaw, Karai Kasang gaw shi hpe sutgan mi na hta htam jat shagrau ai, bai jaw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Matut nna 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 20, nanhte jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai an nau ni a asak hkrung lam yawng, na a asak hkumhkrang, nye a asak hkumhkrang, ndai yawng, hpan da hkrum ai hta grau lai ai chyeju hpring nga ai. Hkristu a asai hte jahpu manu jaw nna, sumsing kasha mari shatai da hkrum sai hkumhkrang ni rai nga ga ai. 1 Petru daw kaba 4 kaji 10 kaw na 11 e kaw myit anhte hti sai. Langai hte langai chyeju kumhpa lu ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe Kaja ai hpajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau shatsaw ai hkrum wa u ga. Anhte a hkumhkrang asak hkrung lam hte, anhte hpe ap tawn da ai sutgan yawng mayawng hte nawng, masha shagu hpe akyu shabyin ai, kabu shangun ai, jaw jahprawai ai hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung arawng sharawt mai nga ai. Dai majaw, anhte yawng lu ai sutgan hte nawng, Karai Kasang a sutsin kaja ni atai nga ga, ngu nna n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Yehowa Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga, bai hkrum ga.